Maviete. Kuri gwengwe. Ajete mangodulukira no warning itu maviete. Koma fika nditu maviete fika musanagone ndiyankhulane nditu. Paja mvula ikagwa kuchuluka zolira. Paja mvula ikagwa kuchuluka zolira. Fika ni maviete. Fika ni maviete fikani. Maviete. Koma zabe na bage. Munthu. Pena bage munthu ukazolowera china chake chosakhala bwino. Ukachizolowera. Imafika nthawi yokuti chinthu chija umasiya kuchiona vuto lake. Ine example ku Malawi ndimbati ndikavaya kudeni kwa Frenzo wina wake okuti nangodziwa naye kumene. Amata pitani kuchipinda kwawo. Ndio mati kupita kuchipinda kuja mani kukununka nkozo tu. Kuchipinda kwa mani aja kukununka nkozo iwo aja akukhala bwino kuza mani bwelani mani khani hapa iwe chira mfana kukununka nkozo iye uja sakuona vuto lililonse because iye uja nazolowera. Fungula nkozo lichi ndeko yiyendera nomo. Amalawi ambiri you don't know better. Ndiye munthu akamakuuzani what you deserve sumunga mumvesa because inuyo mwazolowera kukhala munkozo muja. Ase andola kuserera zisonongo. Andola kuserera newspaper mwene. Kupita ku toilet kujagula newspaper. Somuno ngati nyumba mukusowa toilet paper, toothpaste apezeka. Soap osambira apezeka. Soap ochapira apezeka. Chakudya mfridge chipezeka. Ayi. Amalawi ambiri akukhala mu mphawi koma chifukwa umphawi uja nawozolowera amaona ngati ndizanomo. Ndeba kabwera munthu ngati ineyo kumawuza kuti akuluakulu iya mukukhala ngati zifuyo amapezekana kukutukwana. Iwo akuti nabola siku meneno aja nsima asi. Kwa iwo nsima ndiyomwe ili the important thing. Koma sono munthu zikhala ngati munthu zizifunsa kuti ase ngati anthu akulephera kugula toilet paper. Ngati anthu akulephera kugula toilet paper ase kumasetera zisonongo. Kumasetera newspaper. Kwa yenza nomo ndithu. Kumakhala umphawi wa extreme ase. 90% mina sumadziwa. 90% ya Malawi imakhala below the poverty line. 90% itu ya Malawi ikukhala below the poverty line. And almost 90% ina yomweyo make than less than $1 a day. Amene ndi umphawi uja kuti wazaoneni. Amene chilichonse kumalawi chimabisidwa. Palibe chomwe ku Malawi mungangosiya osabisidwa. Amene even mbwawo kutha uja kuti wakutha uja anthu amakutenga bamaika nyumba kungosiya panja wapita. Chopondera chimene chosala ujeni
domat amaba kungogula miphika ino yabwino ngika maluwa panja paja mpeza miphika ya soa. Somo ziko ngati limene lili loti lachita kufika potero pa inu chimakusangasa ndijani nkumabwera pa kumandinyoza ine munthu wakuti ndikufuna kuti musiye kusetera zikonyo, musiye kusetera ma newspaper, muzisetera chila 2ply. Nde mentate ngati mene ino 2ply mungangule. Ndikufuna kuti ino muzita kukhala nyumba mujeni ndi chilichonse muli nacho, loshoni, zokudya, zovala, sopo, toothpaste, virimbwe, sugar, mikaka, mipunga imeneyi, nyama, mukale nazo. Manimvesesa. Ndi mukamandiona musamandiona ngati kuti ineyo ndwina lake tovutika ingati noyo kumandi yankhola ngati kuti tosetelere mozi maujeni posetera zigonyo, tosetelere mozi posetera ujeni ma newspaper. Iya ndikufuna kuti ino moyo wanu usinthe, moyo wanu usinthe. Nde pena pake kuyankhula kukumaza yankhula ngati kuti mukumayankhulira munthu ena kuti wovutika. Anthu kuti Fanta mama pa Christmas, anthu kuti nyama madya uje majera weekend amwene atolo adadi abwere kuchoka kuntchito ndipo mmanya nyama kumayi munthu sungaphike nyama masana ntchito itatu akukwapula makolo akabwera. Inu mungaphike kwanu mungaphike nyama masana bwanji? Mesa makuza kuti masana mujere ujeni nyemba ndi masamba nyama mpike mazulo. Inu tatulukani mukasatuluka Malawi kwamba nokumaona no maiko ena muzona kuti ifeyo ndi analemba patipo kuti ife tizikhala ovutika chonchi. Analemba patipo vulake mapanga accept palibe pamona analemba kuti inu muzikhala ovutika maiko ena zikhala osauka palibe analemba. Koma inuyo mukukhala ndi anthu kuti iwaje amafuna kuti mukhale pompo chifukwa panepopo ndipo amakukontrolani popandapo. Yetu muzikhala mphawi, muzikhala osisuka, azikugula ni mbali ya mponga ni nyama, azikugula ni mbali ya nsima. Yetu muzigulika basi, azikupasaneka ndrama basi kutenga tempenukana hanoka because of cha umphawi. Ma opportunity za jaza tani aza abisa ino muzimenya ninana meyo jaba muzipana muzikhala anthu ena kuti au mphawi opanda kana kale konse. Ine kuti ndikufunse na baba ni ndanthu angati amene ali ndi 100,000 kwa account kwawo? Ndi ndani ababa ali ndi 100,000 kwa account kwake? 100,000 ine ndije $30 zili kuno. Ndiye ase 90% ya ziko kumakhala opanda $30 kwa account. Inu nkumazona za nomo. Ndikumasowa munthu basic needs amwene. Mundu ineyo ndili ku Malawi ndimati kulipidwa ndrama ndimazifunsa kuti ndrama iyi ndigule loshoni kapena ndiyende wapansi. Chifukwa ndikagula loshoni ndrama ya basi ndikhandilibe. Ndiye munthu kumapita kuntchito kuja kumanunkhase. Tapita mu office mukamve anthu akununkha nkamwa. Mukamve mafungo amwene. Amuntu kumagwira ntchito kwa ntusale koma kuvutika inu magaye. Nimakumvera ni chisoni. Ndiye musamanenga kuti ineyo ndikizimene kamapanga zinthu kupanga zicheni ndikupangira mulalo. Kapena ndikupangira ine. Iya ndikufuna nenso moyo wanu upangire vet. Muzikhala pabwino musamasetele maujeni za news. Musafike size zimene. Don't accept. Izifika level ena kuti musabanga accept. Musamafike umphawi ngati umene ena nonkumatenga ndalama zija nkumagulira magamota ama MP nkumapangira zinthu ayiwala kuti amayi kuvutika ndi toilet paper yomwe alibe tapitani matoilet mwanthu kumayi mukaone matoilet mukaone ngati mutakapeza toilet paper tapitani
takasegule ni fridge mukasegule ma fridge anzatu asi anthu amaja amala amagula ndiwo daily amasiya kena kake daily sanga kwanise amene kuika zinthu mfriji muja kupanga stock sanga kwanise ndimene pezeka siku limene lolo andi amalawi amajapo ngongole ineyo ndikugwira ntchito chili chonse chimene maja kwathu china cha ngongole nkhuku zija zimabwera makuza na muzalipira chani pakutapa mwezi asi ndetu ugula nkhuku pa ngongole pabweraso ena ka chambo ugulaso chambo cha ngongole uje bwino komano mwezi uja ukatha ndalama zako zonse zimangothera kutani kubweza ngongole palibe amene amalandira ndalama pakutha kwa mwezi paja kumasanga kuti ndalandira siku lomwe wandira ndalama munthu kumalawi makati siku mene ndalama yapita yatha mwene ukayambireso ngongole ukabwerekeso nkhuku zina ukabwerekeso chambo china ukati kudino ndi kumanda pakosono ziko limene ikonomi ya mtundu wanji mene koma anthu tu ati anzeru tiwo tamwene ineyo ndi wa misala iwo ndoziwa mmene komana akupanga accept ma standard ngati amenewo ma standard osakhala bwino amwene amalawi mane they are being subjected to kudino kumalawi tu mani tu mukamaona anthu achali pa Facebook achali si wonse tu ana amene maona kuti pa Facebook wacha ndi 1% 10% majority ikuvutika mwene Ineyo ndifuna ndikuchotse ku darkness and bring you into the marvelous light of the Lord. So you can know that the Lord is good. How are you going to know the Lord is good? By somebody kuchitika moyo mwana. Provision. God wants you to prosper. When akasasa kuna mizi ni kuti kuvutikaku ndi mmene zilili, ndi mmene moyo ulili amene ndi Satana, Mulungu akufuna mpange prosper. Kwa mwena musegule maso. Mwena anoka mwambe kuona kuti it's not acceptable. Zambiri zimene mabanga acceptable. It's abnormal. Like I said, munazolowera. Zimene zozo ndiye mmona ngazalomo. Koma munthu obwera amaona kuti ziko ili zona kandrama kukhaka ndapanga zonsezi. Munthu ziko amwene olo munthu kumaka 10,000 kwa account kulibe amwene. Nda uyu ndopusa, uyu ndotere ene ndikusumana ene mapaka life amwene abanemvesesa. Ine mapaka life sine madikira kuti mundivotere ndizambe kukhala bwino ene ndikusumana wanimvesesa. Ndi dollars zanga pa ndichose ndi mapanga mujose ndikufuna ndi mapanga mwene. Mwina kasa kupusise ndikuti uyu ndovutika ine ndichikwaya wanimvesesa. Ine ni mponda matiki panga ine ndama za munthu wayi palibe bena mpemba pondrama ine palibe simame munthu ndama amabwera kuno ena ake JB, you know, if you want something, if you want help, I'm here JB, if you need money, I'm here money ndilibo zikomo akusabwera JB ngani mungu ngafuna ndrama ndilibo money kwaona money mukuziwa chani big up for me kulindizwa kuti pali munthu nake zitandivuta alipo basi tuzone mauza anthu lakanipanga ofa zinthu sinimapempha munthu ndalama ndinazo zanga kale ndinazo ine mangokumvera ndi chisoni koma kuona ni mukhala malife ovutika ozunzika wena kan koma kuna meza ndi sizanomo mavuto anu ngati kuthabu bwino taona ni Burkina Faso chongolo Traore anabweza ngongole zawo zonse kwa azungu kwathamangisa ngomba ngazawo bwino ndizotheka koma inuwe muli ndi mapapeti anthu ofuna kusangalasa azungu anthu opanga za azungu amene mukupanga zawoyo ndamene akuponderezani kuti muzikhala penepo simukufuna munthu okuti azinyengerera azungu ayi ife kuno kwa America kuno azungu timamenya makofi kuno akapanga zopusa tamenyapo azungu makofi kuno sitimanyengerera ayi zungu ndekuti chani nivesesa kuyankhula so nayi bwino ngati munthu amandigwirira ntchito ena azungu ndi matuma amwene tapita makandikonzere pakuti kumulipira azungu ndrama kunoko ndiye mukufuna anthu oteraje kuti akhala nawo amaona ngati ndi anthu chabe
osati awo nyengerera azungu koma kuwuzani kuti gwesani kwaja ine kugwesadi koma kuwuzani kuti basi ijeni ndalama zanu ndi yopanda value ine kumapangadi kumabwera kuziku kwanu kumapanga zimene chile simene akufuna ine kwawo kumaorganizani ine kumavomerabe basi kumavomerabe ziko la Mali atalika pa ban list a Donald Trump nawonso amali anapita sokaika so America pa ban list kada kona America ona kuti mafana amali wasakucheza nawo anapanga lift banich ngona osamanyengerera simbwera kuno ku America simbwera kuno ku America cha mundu mwindi Malawi ziko lanu mukada ndolo za America cha mwindi ani chilo anja amene koma aya amwene koma kwalambira koma kwanyengerera Donald Trump timunyengerere akukushishani mungoti ndwi kumuza popota amwene ife tuti ngana mapanga zathu ife ngana mapanga zathu ndi musamati yankhule ngati kuti ifeyo ndi anthu opanda pache ya tapita bwino kuno tikupasana ulemu nanusita tipasana ulemu koma ngati zinthu asa ulemu ife tilololezedwa ngati sovereign country kusiya kupanga nanu deal bwinotu bwino osati koma Trump tikambirane bwana pepani aendere yawo nemu kufunika anthu ena kozindikira anthu kuti akhala kunja iwo kunja kunoko chomwe chikopangisa khala special ndi chani ndrama yawo ndi yaphindu patipo alanena ndani kuti iwo ndiyo sogola ife ndeyani. It's all in the head. Mentality mene ndi ya anthu awawa okuti akula mu colonialism, akula atapakida colonized ndi ya azungu. Ndikwe iwo azungu they are more superior. Kwa mboma ngati ifeyo zungu sali superior ya. Akala banji superior. Mundu you're superior by the what content of your character and what you invest in yourself and what you're able to offer the world. That's how you judge people, not because of skin color. Ndem malola timbayi kwenye kato pusa tizikunamiza nikuti opanda iwo simungakale. Opanda iwo simungakale badifu. Ziko la bwino ngati timene la mwene. Weather ya bwino. Ndhaka ya bwino. Kunoko 6 months kunoko kumakhala snow. Poko ndikune yabona kulichi snow panja. 6 months asali kuima ziko lao la ima. Inu ziko lao sisima ima. Koma mukubwerera mbuyo mukusiya maiko kuti awawo azikubosani mukukhala subjected to life ya umphawi manganda kuzani kuti mapanga accept chifukwa chani muntu kutaonene masikulu anu taonene maneba uli mmakhala masangalala kuti muzingo sirira anzanu masangalala mose munambe nya Mungu vutika mwene life ili chimozi muza mwene zaka kumapita ama yango zuzika iya 23 days kutha zimenezo ife tikubwera mavete ngambwe ya mwene muzanjoya ife ni mafana ochangamuka mafana sanga tepusise manivesese tikufuna anthu ngati Traore yacha mu Africa mosati zisiru izongokhala basi kumangopanga place ya zungu mangu namizidwa ndi azungu iya ife kuno zungu timamenya mapama kuno akapanga zopusa ndio sati kuti iwe wamisala mulino ikola minemele yakukhalira ise mundu akumpasa 300,000 pamwezi kumgubisa mundu 1 to sata mwene akugubisa kumpasa 300,000 100,000 kuno kundi banji $50 ne muntu pamwezi ini kumalola business siname ndaonapo muntu naka akubwera pamwezi akunena kuti no amwene zinthu zadula malipo sakwere tose tiye ndikamenya demonstration izi anzana kujonidwa mapanga zinezo anzana kujoni the bargain for the wages sungangolipira muntu wage yose nechinkana amaya jama pita because akapita kujona amaya jama andira yochepa chinkana cha kujona jama dana nawo kuti ifeyo tanena kuti tisagwire ntchito aziti basa ndrama izi amalawi akumabwera akumavomera ndrama imene chinkana amathamangisidwa kujoni koma zene zizopusa zizi simungapanga kujoni kungokweza ino kungokweza blade
mamini basi anthu sakwera. Munimvesesa neno mmalolera kuti muzikhala munthu chilese chikudula kandrama kumwe kaja mukupita be kuntchito osabwera pamodzi kuti ya guys iya akutipha anthu onse tosibwera pamodzi amweni ikaya amweni sindipita nawo amwe ina amweni abola ananga amweni ina amweni kazani zimene zokaya ina amweni basitu mangoponderezedwa ndibwende pamodzi tikane malipiro amenewa malipiro akwere zinthu zadula. There's no way ungamugulise munthu ntchito koma mpasa 100,000 pamwezi. There's no way. Koma ayi ndithu amwene 100,000 yomweyo munthu kumakhala nyumba yodontha ndi ana amwene umavutika amwene daily amwene sikuiona shati ya munthu amene akugwira ntchito town shati kuiona shati kola ya amwene yatheratu amwene kuiona sapato ya munthu amene akugwira ntchito town kuiona mu office kuiona sapato yatheratu amwene. Koma kuti meza bwinobwino ine yende wa misala mukuzolola zopusa siza nomo zimenezo siza nomo nde as Malawians as my youth tiye ndizipange organize. That's all. Tiye ndizipange organize tibwere pamodzi ine ndikufuna kuthandizeni ine I'm there for you to help you because ineyo ndikamaona sizimandisangalasa ndizomvesa chisoni ndizolilisa kumaona Malawi mpaka pano ntawuni muja ntawuni itu akusetela uje manyuzipepa ayi amwene ayi